Aeropuerto Internacional El Dorado, Bogotá, Colombia. Este es un Boeing 747-400 BCF. Esas siglas se refieren a que es una versión de carga convertida desde un 747 de pasajeros. Tiene una pintura especial que conmemora los 30 años de National Airlines. Antes de volar para National, este avión perteneció a Global Supertanker Services, con matrícula November 744 Sierra Tango. En esa etapa, fue adaptado como supertanker contra incendios, capaz de lanzar más de 70.000 litros de agua o retardante en una sola misión. En Bogotá su presencia es muy especial, ya que no es común ver este 747 en El Dorado. ¿Y tú, has visto esta aeronave? Dilo en los comentarios.